La sirena partió la madrugada como un cuchillo. Las ventanas se apagaron una tras otra, y la ciudad ocupada respiró en silencio forzado. En las calles, el eco de botas ajenas repetía una orden que nadie quería aprender. El río, sin embargo, siguió su curso con terquedad. El agua no entiende de banderas. Ella trabajaba en un hospital improvisado en una escuela primaria. Las paredes todavía mostraban dibujos de manos pequeñas, y sobre esas manos ahora se apoyaban los vendajes. Se movía con una eficiencia que no parecía prisa. Medir la fiebre, cambiar gasas, contar ampollas como si fueran cuentas de un rosario. No era fría, era precisa. La precisión, en guerra, es otra forma del cariño. Sabía distinguir una tos de miedo de una tos de polvo. Sabía cuándo pedir silencio y cuándo contarlo todo en voz baja para que la noche no inventara monstruos. Guardaba una libreta con nombres que nadie debería olvidar. El carpintero que perdió su banco de trabajo, la maestra que ahora curaba, el niño, que dejó de hablar el día que la sirena aprendió su ruta. Él cayó del cielo antes de que el cielo supiera qué hacer con él. El avión quedó como una diagonal negra a las afueras, y él, milagrosamente, llegó al río. La corriente lo arrastró hasta un muelle de madera donde los pescadores habían aprendido a mirar sin ver. Despertó con el viento metiéndosele en el pecho y con una certeza. Si pronunciaba su nombre en voz alta, alguien lo robaría. Lo encontraron dos muchachos que sabían de secretos por necesidad. Lo cargaron como se carga un saco de trigo que no se quiere derramar, y lo llevaron a la escuela hospital. Ella recibió el cuerpo como recibe una carta sin remitente, con cuidado y un poco de fe. Al tocarle la frente, supo que la fiebre no era el enemigo principal, era el miedo. Y contra ese, no hay jeringa, hay historias y manos. Cuando abrió los ojos, él vio el techo con estrellas de papel recortado que habían sobrevivido a la ocupación. Ella le ofreció agua con una paciencia que parecía antigua. «No hable», dijo en voz baja. «Todavía no». Él asintió con una dignidad que no pedía épica. Sus ojos, sin embargo, dijeron su primer país, agradecimiento. No preguntó de qué lado está. En las ciudades ocupadas, los lados son cambistas. En vez de eso, ella escuchó su respiración. Tenía el ritmo de alguien que había aprendido a no dormir del todo. Le cosió una herida en el hombro y contó hasta 10 no por protocolo, sino para recordarle al mundo que todavía sabe sumar. La ciudad se movía en susurros. En los mercados, el pan se vendía como contraseña. En las plazas, los pasos se contaban para no desentonar con el miedo. Los soldados ocupantes caminaban con una seguridad prestada por los fusiles, y los vecinos practicaban el arte de doblar la espalda sin quebrarla. Por la noche, el río guardaba historias que el día no perdonaría. Había, sin embargo, un mapa que no salía en los periódicos. Corredores, panaderos, una maestra con tinta en los dedos, un cura que hablaba menos y miraba más. Ella no preguntaba, pero sabía. Su oficio la convertía en bisagra. A veces entraba un papel dentro de un vendaje. A veces una dirección llegaba escrita en el dorso de una receta. Si existen milagros en la guerra, se parecen a eso, a la coreografía de lo mínimo. Él se recuperó lo suficiente para sentarse. Hablaba el francés como un invitado prudente. Ella le llevó pan con sopa y un lápiz, para que le escriba al tiempo, dijo. Él dibujó en la libreta un ala quebrada y un río. Ella entendió. No necesitaban biografías, necesitaban coincidencias. De noche, cuando los soldados se distraían con la rutina de su poder, ella recorría salas, y él contaba en susurros historias de nubes y motores. Ella le respondió con historias de calles y hornos. Los dos descubrieron que la guerra es un ruido que quiere cubrirlo todo, que el amor cuando aparece en ese ruido, no grita, persiste. El peligro llegó con botas y una linterna. Un oficial decidió inspeccionar la escuela, hospital. Sus ojos eran de inventario. Buscaban algo que sumara a su reporte. Ella ocultó la libreta bajo un colchón. Él fingió un sueño febril con una calidad de actor que no sabía que tenía. La maestra reconvertida en enfermera habló rápido de sarampión. La linterna dudó. El oficial no. Se fue, pero dejó un olor a hierro que se quedó en las paredes. No puede quedarse, dijo ella después. El río, como si entendiera idiomas humanos, golpeó el muelle con un rumor exacto. Hay un sótano en la panadería, susurró la maestra. No es cómodo,
pero la costra oculta lo que el hambre no debe ver. Él asintió. Cargaron con lo imprescindible: vendas, un libro, un pedazo de pan, el lápiz con el ala dibujada. Cruzaron calles con pasos que no querían hacer ruido. Las fachadas parecían observar. En cada esquina, una posible pregunta. En cada ventana, una posible réplica. La panadería olía a mañana, aunque era de noche. El panadero los recibió con la naturalidad de quien ya ha escondido 3 veces el mundo. En el 1906 sótano, entre sacos de harina, él encontró por fin una oscuridad que no quería devorarlo. No se prometieron nada. Una promesa en guerra suele ser un lujo que no resiste. Pero ella le dejó su pañuelo en el bolsillo. Él guardó para ella un trozo de papel con un mapa diminuto del río. «Si escuchas 3 golpes en el peldaño», dijo ella, «soy yo. Si el río está quieto», dijo él, «no salgas». El río nunca está quieto, pero entendieron el código. La maestra trajo un sobre. «Hay un niño que debe cruzar el río», dijo. «Su familia fue llevada de noche. Tiene una tía del otro lado. Nadie lo notará si lo llevamos como si fuera pan». Ella miró a él. Él miró la escalera. «No puedo correr», admitió, «pero puedo mostrar dónde no mirar». Y dibujó en harina un camino que solo los que han caído del cielo saben ver. Esa madrugada, la ciudad pareció olvidar su respiración. Ellos caminaron con el niño envuelto en un saco, como si llevaran harina. El río los recibió sin preguntas. En el muelle, un pescador levantó su gorra sin mirarlos. Al otro lado, la tía esperó como espera quien ya ha sido nombrado demasiadas veces por la ausencia. El niño no lloró. A veces la guerra convierte el llanto en mirada. De vuelta en el sótano, el panadero cerró la trampilla. La maestra respiró por fin. Ella apoyó la espalda en el muro y lo miró. «No sé cómo agradecerte», dijo. «No agradezcas», respondió él. «Es el primer día que el cielo me sirve para algo en tierra». Se rieron por lo bajo, como se ríe un enfermo al que el dolor le concede un permiso de 5 minutos. El oficial de la linterna volvió con preguntas nuevas. No venía solo. Traía a un traductor local, un hombre que hablaba con la seguridad de quien ha cambiado la vergüenza por un salario. Revisaron la escuela, contaron catres, preguntaron por medicamentos. La maestra respondía con cuentas que parecían exactas. Ella, mientras tanto, anotaba en su libreta el nombre del traductor, no como venganza, como medida. Una noche, él tuvo fiebre. Ella le bajó la temperatura con paños y paciencia. Le cantó una canción sin letra, la melodía que las abuelas usan para recordar que el mundo no siempre fue esto. Él, entre sueños, dijo su verdadero nombre. Ella lo guardó sin repetirlo. En la guerra, el amor primero es cuidado. Después, si sobrevive, se llama de otra forma. La redada se anunció con silencio. Demasiado silencio. El panadero, que medía el mundo por olores, dijo que el aire olía a cuero mojado. Oficiales nuevos, botas nuevas, ganas nuevas de impresionar a un superior. Había que moverlo otra vez. La maestra consiguió una dirección en el barrio del puerto, un taller abandonado de reparación de redes. Nadie repara redes cuando la vida entera se rompe, por eso los talleres vacíos son templos discretos. El traslado casi fracasa en una esquina donde 2 soldados discutían sobre un reloj. Ella fingió tropezar, derramó harina y pidió disculpas con una voz que aprendió de su madre. Él, apoyado en ella, se volvió sombra adherida. El truco funcionó porque no pedía épica, solo pedía indiferencia. Llegaron al taller y lo escondieron tras un telón de redes rotas. «¿Qué será de ti cuando esto termine?», preguntó ella con una seriedad que parecía madrugada. «Aprenderé a dormir», dijo él. «¿Y tú?». «Yo también», respondió ella. «Y quizá plantaré un árbol donde ahora hay sirenas». «¿Juntos?», preguntó él con la valentía especial de los que han visto el suelo muy de cerca. Ella no prometió. Extendió la mano y él la sostuvo como se sostiene una cuerda cuando el río crece. Días después, carteles nuevos aparecieron en las esquinas. Buscaban a un piloto enemigo. Describían su altura, su herida, una recompensa en moneda y pan. El panadero arrugó el cartel con una mano que sabía medir hornos. «Ya no alcanza con esconder», dijo. «Habrá que sacarlo», dijo la maestra. «Del todo. Hacia el bosque, hacia la frontera». Empezaron los preparativos. Había que conseguir salvoconductos falsos, botas que no cantaran al caminar, una bicicleta con ruido de
Bicicleta vieja, un saco de harina que nunca se abriría. Ella memorizó rutas como se memorizan oraciones. Él practicó caminar sin dejar rastro, con la humildad de quien le pide permiso a la tierra. Una tarde, el panadero, con manos de santo doméstico, horneó un pan con especias que alguien había escondido en un cajón desde antes de la ocupación. Partieron el pan en la oscuridad del taller. Para recordar cómo sabe un futuro, dijo él. Ella guardó una migaja en la libreta entre los nombres. La es. Futuro, a veces, usa migas como brújula. La redada grande llegó con camiones. El oficial de la linterna y el traductor bajaron con listas. Empujaron puertas, levantaron mantas, contaron platos. El taller del puerto era un lugar triste incluso para la sospecha. Aún así, entraron. Él contuvo la respiración hasta que el pecho le crujió. Ella, con un cubo de agua, lavó una red rota como quien lava un muerto, con amor y método. ¿Qué hace aquí?, preguntó el oficial. Lavo lo que otros rompen, dijo. Ella, sin temblor. Si la red sirve, habrá pescado. Si no, habrá hambre. El oficial no comía pescado. Miró al traductor. El traductor miró al suelo. El agua goteó con un ritmo de reloj cansado. No encontraron nada. Se fueron dejando una promesa sin palabras. Volverían. No hay mañana, dijo la maestra. Esta noche, el bosque, el molino viejo. Allí alguien los esperará con documentos y una pregunta. ¿Cuál? Si están dispuestos a no volver, respondió la maestra. Ella miró a él. Él miró la libreta. Nombres. Hay veces en que quedarse es traicionar a los que vendrán, dijo él. Ella asintió. No era valentía, era cálculo amoroso. Salieron cuando la sirena se creyó dueña de la noche. Cruzaron el barrio del puerto, el de los hornos, el de las lavanderas que ya no lavan. En la colina, el molino viejo parecía una historia olvidada. Un hombre con bufanda oscura los aguardaba. Documentos, dijo. Ella entregó papeles, contraseñas, una migaja de pan con especias. El hombre sonrió con mitad de la cara. Hay un puesto de control en el puente del bosque, advirtió. Preguntan por nombres y miran los zapatos. El río, abajo, estaba alto. Cuando se acercaron al puente, vieron dos sombras con fusiles y una linterna apuntando al pecho de los que pasaban. El hombre de la bufanda se detuvo. Yo cruzo primero, susurró. La linterna se movió como un ojo sin párpado. Ella sintió la mano de él apretar la suya. La madera del puente crujió con voz de viejo. Documentos, dijo una voz en la oscuridad. Ella alzó la vista y vio, al lado del oficial, al traductor local con su misma libreta. El mundo contuvo la respiración. Él dio un paso. La linterna subió, y así terminó la primera parte, con el amor detenido en un puente donde las preguntas pesaban más que el río, y el futuro dependía de una respuesta que nadie había ensayado. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El amor en tiempos de guerra avanza por susurros. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios.
La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. Las ontas. Escuela olía a tizas viejas y a yodo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende.
Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El río golpeaba los muelles con paciencia de Mindudim viejo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra.
El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. El amor, en tiempos de guerra, avanza por susurros. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La escuela olía a tizas viejas y a yodo. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El amor, en tiempos de guerra, avanza ahí, por susurros. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. El puerto soñaba con barcos que no podían llegar. El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El río golpeaba los muelles con paciencia de viejo.
El miedo aprende los nombres cuando la esperanza se los enseña. El puerto soñaba, con barcos que no podían llegar. Hay traiciones que no quieren pan, quieren obediencia. La panadería guardaba calor como una iglesia sin campanas. Nadie enciende una linterna sin lanzar también una sombra. Los carteles hablaban en idiomas que el hambre entiende. Las ciudades ocupadas no creen en milagros, creen en silencios.